Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat, uroe nyoe lôn na lam gampông Blang Pala, Keucamatan Banda Barô. Reuncana lôn, lôn nak kalon kondisi rumoh Bang Mawar. Uroe nyoe lôn ka troh bak rumoh Bang Mawar, tapi Bang Mawar hana, ipat nyang na hana lôn tusoe, na sidroe abang. Mungken lôn akan lôn jak bak gobnyan, lôn akan lôn tanyong peu kheueh gobnyan po rumoh ataupun geukon. Ha, langsong laju tajak sahabat. Ha, sahabat jeuet neukalon kondisi rumoh nyoe, mungken hana layak lé nyan ban kondisi rumoh. Mungken lôn akan lôn wawancara bacut ngon abang nyan. Assalamualaikum, Bang. Salam. Ya. Oh, droeneuh po rumoh, Bang? Kon, Bang. Oh, salam uroe raya lé, Bang. Ya, betul. Jeuet. Nyoe droeneuh po rumoh? Kon. Oh, jadi? Lôn nak jak rumoh Bang Mawar, na teutang nyan, hana keu rencana lôn yue seumamprot ideh blang siat. Oh, berarti gobnyan kon po, droeneuh kon po rumoh? Kon. Oh, memang ho Bang Mawar nyang jinoe, Bang? Hana, hana lôn tuho, kadang ka jak seumamprot bak gob ilèe kadang. Lôn baru lôn seutôt gobnyan yue seumamprot. Oh, meunan. Ya. Nyoe memang rumoh untuk éh-éh malam? Nyoe, inoe geuduek tapi. Inoe geuduek? Nyoe. Oh, berarti na peurumoh keuh cit? Na, na peurumoh keuh, aneuk keuh dua boh. Oh, meunan. Ya. Jadi, gobnyan buet keu Bang Mawar nyan uroe-uroe peue buet keuh, Bang? Uroe kon geujak glé, ka teumeucah bak gob, ka seumamprot blang gob, ka keumukoh meunan. Oh, nyoe lampôh, nyoe gobnyan rumoh droe, tapi rumoh droe keuh, ya? Ya, rumoh droe keuh. Meunyoe tanoh? Tanoh nyang ilôn kureueng muphom, Bang, teuk. Neupeh dang uroe kadang teuk jih neupeh abang droe. Oh, ya, ya, mungken akan lôn tanyong cit bak gobnyan. Oh, nyoe bit, nyoe ban rumoh sahabat. Mungken sahabat jeuet neukalon, mungken tim-tim baju ma. Nyoe ituléh nyoe pat keluarga tidak mampu. Ha, memang nyoe layak that-that. Syedara lôn, sahabat YouTube, pat droe nyang na mantong. Ha, nyoe memang rumoh tidak layak, nyoe rumoh Bang Mawar. Memang kondisi jih hana layak, sahabat. Mungken sahabat YouTube jeuet neukalon, mungken uroe nyoe Bang Mawar pun hana di rumoh, nyan ban kondisi rumoh. Saat nyoe lôn wawancara ngon abang, soe nan droeneuh, Bang? Ha, ngon Bang Muhadir, gobnyan pun sidroe warga gampông Blang Pala, tapi geujak bak rumoh Bang Mawar untuk geunak eu Bang Mawar geuyue seumamprot, tapi Bang Mawar hana di rumoh. Mungken lôn akan lôn wawancara ngon gobnyan siat, lôn akan lôn cek kondisi rumoh Bang Mawar. Nyoe ban kondisi rumoh Bang Mawar nyang na di gampông Blang Pala, sahabat. Sahabat jeuet neukalon keudroe neuh, nyoe ban rumoh gobnyan. Peu kheueh nyoe rumoh layak pakèk, nyan ban rumoh gobnyan. Ho kheueh peumimpin-peumimpin lôn nyang na di Aceh Utara ataupun nyang na di Banda Aceh, jeuet neukalon rumoh Bang Mawar lagèe nyoe kondisi. Dan kon cuma lôn peugah mantong, nyan ban rumoh gobnyan. Tapi sayang gobnyan hana di rumoh, mungken lôn akan lôn lhôh kondisi rumoh gobnyan, lôn puta sahabat, mangat sahabat neukalon keudroe neuh kondisi rumoh Bang Mawar. Nyan ban sahabat rumoh geuh. Na layak nyoe ban kondisi rumoh Bang Mawar. Tapi gobnyan hana di rumoh. Mungken lôn akan lôn wawancara cit meunyoe gobnyan ka geuwoe sahabat. Nyoe ban kondisi rumoh sangat memprihatinkan. Jadi buat dewan-dewan nyang ka meunang, eulah beutôi-beutôi rumoh nyang hana layak uni. Nyan ban. Nyoe ban sahabat. Nyan sahabat jeuet neukalon keudroe neuh rumoh kondisi Bang Mawar. Memang beutôi-beutôi hana layak sahabat. Seudeh watèe takalon. Nyoe ban pintoe, pintoe jih peuleupeuek meuria. Nyan ban neukalon. Nyoe dalam rumoh jih bak geumagun, sahabat jeuet neukalon keudroe neuh. Karena gobnyan ureueng gasien that-that, jadi uroe-uroe gobnyan gak tumpah sahabat. Ilôn pun hana lôn teujeuet tamong, cuma lôn lhôh rot-rot luwa mantong. Nyan sahabat, sahabat jeuet neukalon keudroe neuh. Kiban keuh seudeh. Nyan. Nyoe lôn jak ukeue lom, ampat mantong Bang Muhadir. Jadi jeuet neukalon sahabat seudeh that nyoe. Nyan. Nyoe ban bak geumanoe mantong gobnyan, ie kulam lagèe nyoe sahabat. Oke, buat sahabat-sahabat mandum, sahabat YouTube, mungkin kita bisa berdoa ataupun na nyang taneuk bantu, jeuet tabantu kondisi rumoh Bang Mawar lagèe nyoe hana layak sahabat. Nyang keu meunoe sahabat lôn,